Hey liebe Leute, was läuft? Mr. Che am Mic. Ich hoffe, es geht euch gut. Der Rufus und ich sind ein bisschen angeschlagen. Wir haben, glaube ich, eine leichte Grippe. Darum ist auch meine Stimme nicht gerade hundertprozentig da. Aber das haltet uns nicht davon ab, noch schnell ein Commentary zu machen. Als Allererstes müssen wir uns natürlich ganz herzlich bei euch bedanken. Wir haben mega viele Feedbacks bekommen, mega viele Kommentare, Views und natürlich Abonnenten. Das hat uns wirklich abartig gefreut. Danke nochmal, herzlichen Dank. Plus haben wir noch in den Nachrichten Anfragen bekommen, ob wir mal zusammen PlayStation 3 online zocken können. Wir sind natürlich sofort dabei. Natürlich können wir aber nicht auch mit jedem gerade zocken. Wir müssen auch noch schauen, weil wir beide wieder angefangen haben zu studieren, können wir eher selten jetzt momentan spielen. Das hat auch zur Folge, dass unsere Videos, unsere Gameplays, unsere Commentaries halt eher ältere Videos sind. Aber das soll ja nichts beeinflussen. Ich bin eh der Meinung, dass ein gutes Commentary nicht vom Video abhängig ist, sondern vom Kommentator, was er sagt und wie er mit der Verbindung zu den Zuschauern steht. Ich würde sagen, der erste Schritt, um die Schweizer Community zu vergrößern, haben wir geschafft. Wir haben viele Nachrichten bekommen nach dem Motto: „Hey, ich stehe voll dazu, bauen wir die Community auf, machen wir sie grösser, machen wir sie besser.“ Dann können wir auch mal den Engländer, den Amerikaner, den Deutschen die Stirn bieten und zeigen, dass wir auch etwas auf dem Kasten haben. Da stehen wir natürlich hundertprozentig hinter diesen Aussagen. Und ja, das schaffen wir aber auch nur, wenn wir uns gegenseitig unterstützen, dass ihr uns unterstützt und wir unterstützen euch mit unseren Videos halt. Dass vielleicht die weniger guten Spieler von uns profitieren können, sehen in den Videos, aha, gut, er macht es so, ich probiere es auch mal. Und so werden wir alle auch besser. Wir mit den Kommentaren, mit dem Kanal und natürlich steigt die Qualität von uns allen. Gerne sage ich noch etwas zum Video im Hintergrund. Das Video im Hintergrund ist ein Moab auf Lockdown. Und zwar mit der MK14, mit dem Aufsatz Schalldämpfer und das Red Dot. Meiner Meinung nach die einzigen zwei Aufsätze, die etwas auf der MK14 verloren haben. Das ist aber meine Meinung. Ihr könnt von mir aus auch einen Granatwerferaufsatz drauf tun. Ihr wisst aber, wo das endet. Dann fängt das ganze Noobtubing an. Das wird einfach gehasst beim COD. Also machen wir den Gefallen, spielt so, wie ihr wollt, aber wenn ihr einen Granatwerferaufsatz drauf tut, dann macht das nicht als Noobtuber, sondern braucht den wirklich für die Stats. Ein ganz wichtiger Punkt, den der Rufus und ich noch nicht gemacht haben, und zwar haben wir uns noch gar noch nicht vorgestellt. Wir haben das erst in der amerikanischen, also in der englischen Commentaries gemacht. Der Rufus und ich sind beste Kollegen, beste Freunde. Zwar kennen wir uns schon 7 Jahre lang und wir sind eigentlich mit dem Call of Duty aufgewachsen. Ich habe ihm mal geschenkt und gesagt: „Hey, schau mal rein.“ Und er so: „Nein, lieber nicht.“ Ja, und jetzt sind wir gerade beide mega Fan davon und hoffen natürlich auch, dass Black Ops 2, wo rauskommt, natürlich der absolute Hammer wird. Noch kurz zu uns. Wir studieren beide. Er studiert Wirtschaft, ich studiere Design. Darum zocken wir unter der Woche eher weniger, aber dafür mehr am Wochenende. Das heisst, wenn ihr mal mit uns zocken, sehen wir uns eher am Wochenende als unter der Woche. Jetzt habe ich gesagt, ich bin Designer. Das heisst, wenn ihr mal Fragen hättet, sei es über Kanaldesign, Intro, Filmschnitt, alles Mögliche, was mit dem YouTube-Design zu tun hat, mit dem Film selber, könnt ihr mir gerne eine persönliche Nachricht schreiben auf dem Kanal. Wenn ihr mal ein Intro braucht, kann ich euch auch mal einen Entwurf machen. Dann kann ich euch den geben und dann könnt ihr den für den Film brauchen. Dann können wir auch wieder voneinander profitieren und das ist am Schluss das Wichtigste, dass die Schweizer Community doch wirklich stark wird. Das nächste Ziel von mir ist eigentlich, mit dem Rufus zusammen ein Commentary zu machen. Was mich wirklich würde reizen, und ich denke mal, das machen wir dann auch, ist ein Live-Commentary, und zwar im Chaos Mode. Vom Chaos Mode habe ich schon im vorigen Commentary erzählt auf Village mit der AK-47. Und ja, das ist der absolute Hammer und ich hoffe, das Commentary wird genauso lustig, wie wir es eigentlich immer haben beim Zocken. So, ich komme langsam zum Schluss von dem Commentary. Ich muss auch ein bisschen meine Stimme schonen, weil es ist ja nicht das letzte Commentary, das ich machen will. Und die Stimme braucht halt auch ein bisschen Erholungsphase. Ich hoffe, ihr habt es gut gefunden, dass es euch Spass gemacht hat. Wie gesagt, ich wiederhole es immer gerne wieder. Schreibt Kommentare, wie habt ihr es gefunden, dann liken, dann abonnieren, wenn es euch gefällt. Sind einfach frei, macht das, was ihr wollt. Und ja, wir hoffen auf eure Unterstützung. Das Wochenende ist auch bald wieder da. Hebt gut durch, bleibt gesund und ja, ich wünsche euch einen schönen Abend. Peace. Training the martial arts, you can't stop from being the best and the champion and the strongest man in the tournament. Reuse the name, don't test my strength, 'cause you wanna take a helicopter kick to the face. Vortex throw fly across the place. Shotokan Judo, what you say? Either way, I gotta get to the guy today. Criminals wanna use my assets, but I will not give in to the dark intent. My enemies are never gonna be as fast, so I power up an energy blast. Hadouken! Bring the challenges, three rounds of let's 12 hit combo. Don't forgive, no need for weaponry. See you're testing me, then it's taking down to 10% energy. Go up against the Illuminati, shadow them group, no peace offering. You don't wanna see the evil side of me. Triple recur, yeah, possibly. Number one warrior here in the world. Sakura, yeah, that's my girl. From the ninjas to Amazonians, wrestlers and American soldiers, tough assassins to genetic freaks. Nobody's safe as an enemy. Dropping botches very often, dragon punch to the esophagus. If you gotta ask what game do you call that? Walk away and go play Mortal Kombat. If you want the best, well, Tekken can't do this. Tiger can't say Hadouken! Man, to get just ran out of luck, 'cause I'm the second barefoot black belt to step up. Ryu and Ken put the arcade in arcade and arcade in your face with karate. And you wonder why you've got no chance? Let me simplify. You had who can't, but we Hadouken! Ken Masters, that's the harder, better, faster, strongest one that you will ever have to react to. I strive for strength, for physical, lyrical, and no way I will ever pull a punch, I'll just pull Chun-Li. And then this Ken is gonna get a Tai Chi Barbie. I'm that Street Fighter, alpha male, asshole battler, never frail, Tom Acrobator, never fail, rule warrior, hard as nails. I'll tie you in knots like Dalton Pegs when Gala's mad, and that's a fact. Your skills are shocking like black is back, bitch. I beat you, beat you, tactics, fanatics. I don't get much money, but when I get paid, I'll insert the coin straight away and press start to play. I'll hit you off the ground, ground falling 4 from 1 mile high. Off the ground, ground falling 4 from 1 mile high. So don't look down, down, forward, forward, punch, bye bye. KO! Training the martial arts, you can't stop from being the best and the champion and the strongest man in the tournament. Reuse the name, don't test my strength, 'cause you wanna take a helicopter kick to the face. Vortex throw fly across the place. Shotokan Judo, what you say? Either way, I gotta get to the guy today. Criminals wanna use my assets, but I will not give in to the dark intent. My enemies are never gonna be as fast, so I power up an energy blast. Hadouken! Bring the challenges, three rounds of let's 12 hit combo. Don't forgive, no need for weaponry. See you're testing me, then take it down to 10% energy. Go vote against the Illuminati. Shadow them group, no peace offering. You don't wanna see the evil side of me. Triple and cut, yeah, possibly. Number one warrior here in the world. Sakura, yeah, that's my girl. From the ninjas to Amazonians, wrestlers and American soldiers, tough assassins and genetic freaks. Nobody's safe as an enemy. Dropping botches very often, dragon punch to the esophagus. If you gotta ask what game do you call that? Walk away and go play Mortal Kombat. If you want the best, well, check again, do this. Tag it, can say. Hadouken! Man, to get just ran out of luck. 'Cause I'm the second barefoot black belt to step up. Ryu and Ken put the arcade in arcade and arcade in your face with karate. And you wonder why you've got no chance? Let me simplify. You had your can't, but we Hadouken! Ken Masters, that's the harder, better, faster, strongest one that you will ever have to react to. I strive for strength, both physical and lyrical. And no way I will ever blow a punch, I'll just pull Chun-Li. And then this Ken is gonna get a Tai Chi Barbie. And that's Street Fighter, Alpha.